Gadun. Aman? Gadung, hupak doen. Bí hiloke botonya nyampoka bulangko ai. Abang ode kom hilo le dai, kapi kane? Hirongom ke kalam dai. Hoi, hoi. Kajo. Kajo. Yembola pong de. Nanyem ngoi ngoko ke boton kangkien. Kangkel hai. Hina, biri. Hai, biri. Abu kalong na pioton. Mima de biri ti mai da. Ngo ti mai. Are, kaguma, tito, damangka, kumai nom. Tito, tito. Damangka, tito. Wah, tijinga, tijinga. Elok tide. Biri kom tengken mang hamba na tu yana. Kapelikan? Sir, bul sir, biri tu. Perlu lah. Toilet ada, sir. Are? Oi. Are, atugu, atugu. Are, atugu, atugu. Atugu. Hai. Hai. Question number 4 kam. Question number 4. Nonyi ke exam kapi kan siloke? Ngokke ai kai. Nokke? Ngokke kom ai kai. Hei, Dakpong. Hinan nom angongo pul ko bitun. Iko. Kaleng. Dok kolol. Na. Matokang kya lagi mang. No kapaila pul bilai duna, hupak lokke pul bilai mapeka. Kaleng mang, ngo nom lagi mang. Ngok boyfriend handsome pa lagi ya, miram pa lagi ya, demai ngo lagi duna. Hupak lokke pul biketoka. Angong e? Hoi. Nom agom kulu biai? Ha. Ido kom dolo biku mapai? Ingko agom ko? Aya namna. Agem kampo kampo musine kodai. Ing aba, bí agem actress alo pena musidun. Kalu barok mang. Idokom nokom bím luku matoka, bí ngo nyim Mariam ye. Ango da. Oi. Hina ngoluk akume. O, o. Ame dokom kangir matoka. Mama, ingko delo. Idokom, nokom sinying ke ngoluk dolu solok ator gedem kangkemen toka. Sa, sa. Menam, nok babengke, angongon bokuname, handsome bí miram dudung. Ing, miram dungam do abeng bí. Ati dunai ke awat telai ke bí. Bím ngo pasana kalenga. Miram dumula biang ako kom kalenga. Ate bím, bík number em labi bílna, nom ngo galuk ko biye. Hero bian. Ing, pakka biye. Aro bimul ngo hupagai him barten tali lepa kuladan biye. Aro labi la de, pakka biye nana nom ngo. Ha, ha. Bí bíngka ngong. Hoi, hoi. Nom na ngok angong ko kalenga idung number em bilang kam do. Oh, hekol, hekol a? Bí sim bilik tung number em nom bilang kam do. Bí na bí bíng, kampo ko midung. Oh, oh, sa, sa. Ai, ai. Ai runa bí bíng. Ngonyi ane abu ekom ager kamang. Pori em aipe menggap la pori langka. Miram kedenge kapeden yedun dempe yepe mema. Angong kedaram kangga hila dempe imapeka. Pori em aipe pori langka. Ome ko rung kerung ai. Oing ko, opin oing ko ibo malong. Ome ko partoka. No kono ager ko mannik tom ka pere pere ape. Yang teterun. Nyinam de nyima nyinam de nong mangan heme. Nong nyinam de ngolum ana bom dung ke dunae. Nok buti long e nok buti e. Ayo makan lemang ngon, ni tam lemang. Ngok bubung ke, angong ke phone na botte yam dong. Ngok bubung kaling e. Sa aye nonyi dubo la ga, ngok bubung benyem kom apin kom ibi ma ngok geku. Ha, aye, ai pa. Sa, aye, tata, ha. Ai pe. Nom na, kon nom ngenam na. Aya nam na agem kampo kampo mesidung emdo. Mem no idom lubi kuma pai? Aya, ngom man pana dem anda kom. Ngom ami dem antem menggamang. Hai, menam kolol. Menam sakni lang aku. Sakni lang aku. Hai, kamu kerung apa boleh biar deh? Kang kelaju. Demo kelaju ai. Umar basanti santi itu. गाता रहे मेरा दिन ये रात, कहीं बीते ना ये दिन, गाता रहे मेरा दिल। Abu. Oi. Omam kom de phone ko kom ikiama. Dobun tima kom kama pe kom idu pe de polima pe kom. Angolo kom gelang kom ipelo ikito poliru nem lang kom. Tat kila. Ai, arope. Ai, ane ngo call ki bodak dei. तू ही, अरे, मुझको पीना है, पीने दो। Asuba, asuba, asuba. Asuba. Hello. Hello. Ome. Nom ane hi phone ko ikito em kolo nang phone ko idune. Kapa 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 de noke pori pokang kedar dekom. Oh. Demul ai do de, api noi do nam tu nama kapa kapa peram du de. Ane hi lutu bom du nana ngome. Ngome. Ome me donam tinam lega ngokom engkemang pori pokong lega ngokom engkemang emla lutu bom dung ilan ngo call kidune. Aido. Ai. Ralnam pa porila ai. Na, ane hi tutu duna na, dena ngo ralnam pa pori langka emla, ngo nyinde nong poli kumpu pa. Pori em ralnam pa ilangka. Dema ralnam pa. Ai, ngo ai pa woi ko ane hi mau paga. Hello. Oi. Ati ma. Oh. Aya ready dak. Ha, aya. Aya, hupori ko. Ome kum hai kum duai. Tu di kaku kum. Ome hado ko ai. Amo kata hako tu ko ai. De kapene kono angore. Bík lega pana, bím na lengkan ko pamla hadung kun. Milo pamai. Ulo no page, nom ngo pang, milo bom moli mang, ngo pang mak bore mima berok. Milo pa borung kumil ngoke kumhol, abo kuma peka. Angong ko milo ngo torik hiruai. Milo rem ngo mima berong nem. No mak boru pa habo dung kumul, gitu ko ngoke kumhoke. Ngo hupa ke mak bomu ma, ngo hupa ada ba ma, ngo hu bím hupa ke ko pemin kadung ada ne. Bí hupa mak boka de mang ada. Ngo hupa ke ada ba ma, mak bodem ngo mimang. Gitu ko ngoke kumsoke. Mak boru pa adu mulo. Ma abu, dempe luma to ba bím ngo ayadung, bím ngo bompem medung. Ngo hupa mak bomu ma, mana gitu ko. Ngo hupa mak bomu ma. No, ibo hila pe, botok tu gala lam, mem kap ko hilang pula. No gumen ga kuma, bumen motoko. No gumen ga kuma. No kabang kuma, aya, aya, holo kabang kuma. Koloi. Eru payana duty en, borton tali arpename, ekum sapa pename, ebega et pename dedene kadu. Menap ito langka. Ana bu ekum lok atí ko bomadung mímana re bome. Aya, yai bu edelo lai kune a. Nok yai bu ai ngamo bada ager kadung em ludo. Agerem in pala ai ekum ludo. Hai, hi ingko kai chai patti ke ya? Aha, dem lu inam kamada. Are sala. Ayo. Mana, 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 tilik tuku, tilik tuku. Mana? Ana ngo aya enyiko ngo andong kedulamai be de tudung. Ngo aya al idung kolo ngo duse ko kolo yero komye. De nonyim míínam kerapa kai nonyim ngo bomun simapa kam lutum keram sito. De nokom nong míínam pa ai pa yesito ku kai lenye ko mílokom. Oi, oi, oi. Oh, pudai. Nok mayum ke lubi na mantan lang kombo jeru kedu gai men gero. Ana bu agum tan ma kolam na paidung kuna. Na asia. Mite mirem ka bola. No kolo kai saru mang kai ikai deka bikola paidung kuna. Ara pongo busi idung ku ido komager kai koma. Ana bulo ala dokun ma angong kedua ma ai paye bo isaton. Kaleng bulung kom anyinga lutu lure la lupa lutu aida ager ka kuma pa idola. Aye no dugem la meti mato ka ngonom part time job ko mata bia.